ndinu lakumwera salusu sikamba kumpoba tusu sikadifa wasonto lichoni pena nkumafunsa kuti mufuniranje nsombo wina onena kuti anthu aku chigawo chapakati sakufuna MCP. Izi ndi zimene zikuoneka malingana ndi mmene palili pa ground uku ndi kulilongwe kumene kunachitika msonkhano wa chipani cha DPP. Sikuti anthu amene akungoyankhula chifukwa choti ni ndale, koma akuyankhula zinthu zochokera pansi pa mtima wawo, chifukwa chikhala kuti zinthu zonse zikuyenda bwino ndi kuti bwenzi ali kumbali inayo. Ife tili kafukufuku, tili kalikiliki kupanga kafukufuku pa ground kuti tipeze kuti anthu m'madera osiyanasiyana akuti chani. Nde amenewa anayankhula zimenezi pa msonkhano umene wa chipani cha DPP. Kumeneku tanena kale kuti ndi chigawo chapakati. Tamvani kuti mkulu ameneyo akulongosola kuti chani. Bana liga mbenga lidula kuita boma limene ili lula mulali simulusu sikandinu lakumwera salusu sikamba kumpoba tusu sikadifa wasonto lichoni kati sento lichoni lusu sikabwanji amene vina mkalika analipa udihea adali nibaka sabu isidi ya wantu wasauka ndipo mumuti mumaruga maina over 200 wala kawa makalama zolaruwa omalala chimene chunjilika nchakuti vantu walandila mutodaru salalaza 170 salalaza lasa nyamani nkufuseni bodini umakhala komweko wadi kuvala mantikuja bomaili kwadi akilikacha ilikwa kumeneko inu tinumusyamba kuli akilikacha kumeneko akilikacha kulibe lela tukuseni na akilikacha anchi mabela kafereleze chimanga chimufelera Oguri minister of finance inu ndilumuna na benefit wali finance ilikwa kubala mantikuja kulibe kumefajani kwa jasiri ulindwa kumana kulima ndakasa kuti kulindi una ya samalonda imenima ngana kwa dika rundamu tula banji nanga mabangida tula banji wadi nduna samalonda mkwakala kubala mantikwa mume ipesako ulibe kumeneko in short history akongresi komanso amene mwabadwa kumene nkhani yonena kuti MCP inali chipani chimodzi zaka 31 ndipo zimene kuchitazi imachita imapha nkukwirira ndipo imamanga zibambo athu manga nyakulo kakwirira mmadzi amvula ndipo munthu apanda kukhala ndi khadi mzimayi wa mimba imamuuza kuti chipatala salandira mankhwala kumati kukhoma msongo ndipo MCP inapanga zambiri ndipo munthu akayankhula amati watsutsa boma aphedwe ndiye zinachitika kuti chakufa chihana ananena kuti pakwana ndipo anabwera chakufa chihana masana pamene amatsika ndege kulilongwe kunali ame yadzadza airport youth yadzadza airport mayengi pioneer yadzadza airport special branch yadzadza koma sana ope ananena kuti kumalawi kubwera ufulu wa democracy mpaka unabwera ndufuna ndachenjeza mabanga spate mawawo zikwanja zanu timaziona kumponera munakhapa azimayi afoli mpana wina anamwalira polisi sinapanga kanthu mbowe munakhapa nyamata abwinobwino a DPP ndi gulawo ali ku paledi polisi sinapanga kanthu kunabwera mademo posachita pompa anthu akuyenda bwinobwino mwamtendere zikwanja 1 million kukhapa anthu ndimafuna ndineneyi last week amatamuka ndiye amatamuka kutamuka koma imafika pota amaduka pa kuyamba ndale ndi kulimba mtima kuteko moyo wathu tinaopereka akati phaye naso apitiriza zimene tukanga chakwera akanakhala kuti sikunabwera democracy sakanakhala president wa dziko
achimwendo aja sakanafika pamene pachifalibe quality iliyonse yokhalira nduna ya dziko. Koma chifukwa cha democracy lero ngakhala kapuku otula makutu akulamulira nawo dziko. Ndiye timanena kuti Malawi ili ndi democracy. Ife sitikuopa ndipo ngati kukumana kwa Ford ndi DPP kumeneko mudziwa kwanga suru walumikizitsa ndi Mulungu kuti athane nanu mukuchoka mboma. Nditseka ndi mawu awa kunena kuti sizingatheke Malawi amwe ino akongesi kukhala mphamvu ati DPP ndi Ford ukaofoka nzosatheka. Koma tikupereka ulemu chifukwa zipani zathu zimatchulidwa kuti DPP democratic, Ford democracy. Kutanthauza kuti ife we are the definition of real democracy in Malawi. In closing, ndufuna ndinene tikamayenda tilibe mantha, tikamakuonani simakopani, koma ndimafuna ndichenjeze anzathu kuno kwa kongresi ndino anthu otolo dzanja langa alisimudzazi. Ndiye ndimanena kuti ngati mwaona kuti dziko lino mukamachoka mulisire nkhondo ife takana. Ife tufuna ufulu wa Malawi ukhale mmene ulili. Ndipo ameki munanena kuti mwatsegula kampeni anthu achite zinthu zawo mwaufulu, koma apolisi anu sakupanga kanthu, aame sakupanga kanthu. Ndiye ndimafuna ndipemphe kuti kodi tsiku lina m'manyumba mwazigawenga zanuzi mutadzapezeka kuti muli maliro nyumba iliyonse mudzakondwera? Ndimapempha kunena kuti tiyeni tikondane, tivote. Malawi chisankho chapitachi chinaulula kuti chipani chimene chilibe patena sichingawine chisankho. Kuteko panopa chimene chapanga patena chipi ndi Ford ndi DPP AMCP ayimaokha saini yoti aluza kale chisankho. Ndiye timanena choncho kuti popatira alliance aluza ndipo zoti iwo aja aluza akudziwa, koma tsopano poti njoka ikamafa ndipene maphupha mamphamvu posa amene inalili yamwe. Ndiye phuphani mwanzeru ifanzanu kuti tikubwezereni simukwanitsa. Timalize nkunena kuti boma tikatenga pa 16 ati DPP ndi Ford tikhazikitsa mtendere utakusiza kubwezerani koma musiye. Ambuya udalitseni gawana. Ndiye iye isanaphe mwakangwiraso mwati hey iweso napha nawo. Akubanja aluza mbale wawo mwamangaso azibale yawo awiri. Zona mukopa kuti ngati sumanga munthu muzifusidwe kuti munthu amene anafa bwanji. Ndi zona zimenezozo. Akulu awapati kuphedwa kuposa sontha yakamuzo. Ine mulakatolo mwini mumbadikisa ndikasoka MCPC chipani koma kaguluka uchifamba. Mwamva? Chiswa nyolongo amene ali nsilikali ochokera ku Lumbi. Mwamupha. Chifukwa chonena kuti munaphukazikisana kuti nthawi ya zisankho ama monitors panezo zamenyedwa. Iye popanga kampo ndi gulu lina nena kuti pasazapezeke zomenya monitor wina aliyesa papa wakufitiza kwenchiro mwa professional. Mwamtumiza zigawenga za kukamuphera ku kampo wongo zazikwanje. Peter Chalusa anali wa MCP wodalilika ndi chakwera. Kungozuzula kuti zophana za wawo uteti siyeni tili nthawi ya kampeni mwamutumizaji azifwamba ku 25 mwankhapa mwamupha. Ino anthu mtundu wanje. Frank Kayuni chifukwa amaenda ndi Malemu Saulos Chilima ndipo zawo zonse amaendera limodzi ndipo amathandiza chipani cha UTM maganiza kuti ali maomboni ena ndena pazankhani za mgwirizano. Chifukwa Chilima munamupha, Lafu Kasamba munamupha, pano Frank Kayuni ku plant ya president atapita meja kuti muona ngati akugwira ntchito za boma zake unali ukamupha Frank Kayuni. Akakula apande still safe apande tikuphedwa so mati bola nthawi yakamuzo. Ine mulakato mwini mumbadikisa ngamufa mupha fall. Wa fall mupheni, ngamufa mupha 3. Wachitatu muphendani kuti mupheneyo mukonjeza MCP tatopa nanu kwambiri